Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, jamita tu hita di bagasan tingki on, i ma na gabe epistel tu Minggu pa-15-hon dung Trinitatis, tarsurat ma di Psalmen bindu 146, ayat 1 ro di ayat 10. Songon on ma hatana disi, laos tapaihutihut ma. Haleluya, ale tondingku, puji ma Jahowa. Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu. Sai endehononku do Debatangku saleleng adong dope ahu. Unang marhaposan hamu tu angka pangarajai, tu anak ni jolma na so umpeop panumpahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot tondina i, mulak ma ibana tu tanona. Di ari na sasada i pesan ma sude angka sangkapsangkapna i. Martua ma manang ise na mambahen Debata ni si Jakkob pangurupina. Marpanghirimon ibana di Jahowa Debatana. Sitompa langit dohot tano on, dohot laut ro di isina sudena. Siingot hasintongan ro di salelenglelengna. Sipatingkos uhum tu angka na nirupa. Silehon sipanganon tu angka na male. Jahowa mangkarhari angka na tarrante. Jahowa patonggor mata ni angka na mapitung. Jahowa pahehe angka na tungki. Jahowa mangkaholongi angka partigor. Jahowa mangaramoti halak na buro. Ibana margogoihon angka na sopot so marama so marina, dohot angka na mabalu. Jala dipalipe ianggo dalan ni angka parjahat. Jahowa do raja ni salelenglelengna. Debatami ale Sion marsundutsundut do. Haleluya. I do ianggo sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Digoari do psalmen on i ma Tehilim, na marlapatan pujipujian. Jala turpuk on didok ma psalmen Haleluya. Songon dia do pamujion na nidok ni parpsalmen di bagasan turpuk on? Na parjolo damang dainang, ditogihon parpsalmen do dirina mamuji Debata. Didok, haleluya, ale tondingku, puji ma Jahowa. Molo somalna sahalak jolma manogihon donganna na asing do, asa mamuji Debata. Dison idaonta ma na jumolo do ditogihon parpsalmen dirina mamuji Debata. Ndang keluarga manang donganna na asing ditogihon mamuji Debata. Dipasahat psalmen on do tu hita hapolinon na mamuji Debata i. Ia na mamuji Debata i sian roha do, sian bagasan hadirion ni jolma i, ndang sian duru manang di siala faktor na asingna. Tung mansai arga do pangantusion on di hita sinuaeng. Molo disungkun, hea do hita manogihon dirinta asa mamuji Debata? Manogihon diri mamuji Debata, boi do dipatupa di bagasan dirinta. Na masa komunikasi di bagasan dirinta sandiri, masa pangarimangion manang na mangkatai roha dohot pingkiranta, manang na mangkatai di bagasan rohanta be. Dung i masa ma songon na nidok ni parpsalmen on muse. Pujionku ma Jahowa saleleng ahu mangolu. Sai endehononku do Debatangku saleleng adong dope ahu. I ma pangkorhon manang parbue ni panggoraion tu diri niba, asa dohot mamuji Debata. Gabe tupa do roha na marsituhu di parpsalmen, asa manongtong pujionna jala endehononna Debata saleleng mangolu manang saleleng adong dope ibana. Tung mansai ringkot do tutu di hita sinuaeng patupa komunikasi di bagasan dirinta na laho mamuji Debata. Asa tupa roha na marsituhu di bagasan dirinta manongtong mamuji Debata i di sandok ngolunta. Di siala ni i, tatogihon ma dirinta be asa dohot mamuji Debata. Asa manongtong hita mamuji Debata saleleng mangolu hita. Jala sai endehononta ma Debatanta i saleleng adong dope hita. Na paduahon damang dainang, Digora parpsalmen on do hita asa unang ma marhaposan tu jolma. Ndang manongtong ianggo jolma. Molo dapot tingkina marujung do jolma i. Doshon na mangunsande tu alogo do na marhaposan di jolma i. Ai tarbatas do gogo ni jolma. Ndang tarbahen ni jolma asa mangolu salelenglelengna. Lam ma mangalehon hangoluon, ingkon dalananna do hamatean. Dalananna manalpuhon ngolu sian portibi on. Salpu do tutu jolma i di tingkina. Molo tung pe marhagogoan jolma i di portibi on, binahen ni jabatan manang pangkatna, so tarbahen ni jabatan dohot pangkatna i asa unang pola mate ibana. Molo tung pe gok arta hamoraon ni sasahalak jolma, ndang tartuhor ni hamoraonna i cadangan ni hosana. Ingkon salpu do ngolu ni jolma i sian hangoluan sinuaeng. Molo dung dapot tingki ni jolma i, marujung pesan do sude sangkapsangkapna. Lam sangkap ni jolma na marhaposan tu jolma ma. Di siala ni i ma di na patoluhon didok parpsalmen on: Martua ma manang ise na mambahen Debata ni si Jakkob pangurupina. Marpanghirimon ibana di Jahowa Debatana. Debata ni si Jakkob, i ma sitompa langit dohot tano on, dohot laut ro di isina sudena. Siingot hasintongan ro di salelenglelengna. Martua do jolma na marhaposan tu Debata. Ndang marmula jala na so marujung do Debata. Jala manongtong do Debata i ro di salelenglelengna. Sangkapna pe ingkon saut. Sude do tarpatupa Debata hombar tu lomo ni rohana. Andul marasing do tu jolma na so manongtong i. Ai so jolma na pangoluhon, Debata do. Jala holan di Debata do adong hangoluan salelenglelengna i. Di bagasan holong dohot huasona, nunga diungkap dalan tu hangoluan salelenglelengna i di bagasan Jesus Kristus. Damang dainang, hombar tu ojahan ni minggunta on didok, panombaon dohot roha na mangkasabaphon. Na parjolo, dia do sibonsirina jolma mangalului parsombaonna? Sian pangantusion ni ilmu agama didok, bangko ni jolma do sai mangalului na gumogo sian ibana, bahen pangalualuanna, bahen pangunsandean, bahen pangaramotion, bahen ulubalang, bahen pangalapan gogo dohot pasupasu di bagasan ngolu ni jolma i. I do umbahen angka ugamo na parjolo i sai mangalului inganan parsombaon hombar tu haporseaonna. Isarana, di na dilului na gumogo sian ibana, gabe porsea ma ibana adong na gumogo di bona ni hariara. Laos dipatupa ma parsombaon di bona ni hariara i. Adong muse do na porsea di hagogoon ni mataniari, gabe marsomba ma tu mataniari dohot angka parsombaon na asingna. Nuaeng targoar do hita na porsea di Debata Jahowa. Di siala naung taboto Debata do na manompa bona ni hariara i, dohot na manompa mataniari, dohot manompa saluhutna nasa na adong. Ndang marsomba tu bona ni hariara be, manang tu mataniari be hita. Alai marsomba tu Debatana ma, di siala Debata Jahowa do pargogo na so hatudosan, na manompa sude nasa na adong. Lobi sian i, dipatuduhon Debata do balga ni holongna di jolma i. Na parjolo damang dainang, didok di bagasan psalmen on, siingot hasintongan ro di salelenglelengna do Debata. Sipatingkos uhum tu angka na nirupa, silehon sipanganon tu angka na male. Jahowa na mangkarhari angka na tarrante. Jahowa patonggor mata ni angka na mapitung. Jahowa pahehe angka na tungki. Jahowa mangkaholongi angka partigor. Jahowa mangaramoti halak na buro. Ibana margogoihon angka na sopot so marama so marina dohot angka na mabalu. Jala dipalipe ianggo dalan ni angka parjahat. I ma pangkorhonna damang dainang, molo marsomba tu Debata Jahowa. Laos dapotan ma di saluhutna panggomgomion, dapotan di saluhutna ganup nasa angka na uli dohot na denggan marhitehite pasupasuna. Alai, anggo parjahat i, dipalipe do dalanna. Tung mansai singkop do saluhutna diparade Debata di bagasan holongna na sumurung i. Songon di mula ni panombaon i, dung ditompa Debata langit, tano, laut dohot na saisina, asa ditompa Debata jolma i muse. Jumolo do dipasingkop Debata angka na ringkot i di ngolu ni jolma. Dung i pe, asa ditompa Debata jolma i, mardongan hasangapon do ditompa Debata saluhutna jolma. Tudos tu rupana dohot tudos tu pangalahona. Jala dipasahat Debata do angka na tinompana i, asa jolma i na mangarajai huhut mangaradoti. Sian i pe nunga tung tangkas balga ni holong ni Debata di jolma. Molo songon i, boasa sai adong na hurangan jolma i sinuaeng? Manang sai manongtong adong na hurang? Boasa maol luluan jolma na marroha na mangkasababhon godang ni pasupasu ni Debata i? Molo disungkun songon i tu dongan jolma, ro ma alusna mandok, i ma pangkorhon ni perubahan. Molo disungkun muse, ise do na patupa perubahan i? Jolma i do kan? Molo jolma i do na mambahen perubahan dohot na tagoari hamajuon, sasintongna jolma i do na marhuaso di angka perubahan i. Ndang baliksa, songon na masa sinuaeng, gabe perubahan i do na mangarajai jolma i. Damang dainang, ojahan ni minggunta on dipasahat do taringot tu panombaon dohot roha na mangkasababhon. Panombaon, molo so mardongan roha na mangkasababhon, doshon na so porsea do i di Debata. Na alang-alang marsomba do sisongon i. Boasa? Disiala Debata do sijadihon sude nasa na adong. Jala naung jumolo paradehon angka na ringkot di bagasan ngolu ni jolma i. Sasintongna ndang adong na hurang sian na tinompa ni Debata hombar tu ngolu ni jolma i. I do bahen didok tof meot, tung mansai denggan, manang singkop do na tinompa ni Debata i saluhutna. Molo songon i, sala do molo pinarsinta ni jolma asa berhasil, manang asa mamora, asa marpangkat dohot naek jabatan? Ndang sala i sasintongna. Na pinangido ni Debata, asa manongtong do marsomba jolma patupa parsombaon tu Ibana. Unang gabe marsomba tu na pinarsintana, tu golonganna, manang tu pangkat, jabatan, manang tu keberhasilan, di arta nang hasangapon na di portibi on. Molo songon i, sadiharina ma panombaon i? Damang dainang, andorang so sahat tu alus ni sungkunsungkun i, adong sada sarito taringot tu sahalak na porsea. Kebetulan sahalak pengusaha ekonomi do amanta i, na mambuka grosir di luatna. Sai diharinggashon ibana do mangula usahana i, asa maju nian. Ringgas, jala sai dirohahon ibana do muse parngoluon ni partondionna. Ringgas do ibana marminggu, jala songon i nang tu partangiangan. Dohot muse do nasida manen koor. Alai sai diparrohahon ibana ma. Songon na maol do maju usahana i. Sian pos ni rohana di Debata, dijumpai ma pandita. Dipatolhas ma sangkap dohot pangkirimon ni rohana, jala dipangido ma, asa ditangiangkon ibana dohot usahana i. Damang dainang, pendek sarito rupani, lam mangerbang ma usahana on. Lam tu godangna, jala lam tu rarakna. Sahat tu angka kota dohot luat na asing dipajongjong ibana angka grosir. Alai sadalan tu na lam ganda usahana i, lam ganda muse do tingki na so haidahan nasida marhuria. Di sada tingki pajumpa ma muse nasida dohot amang pandita i. Disungkun ma ibana. Horas amang, boha kabarmuna? Ninna amang pandita i ma manungkun amanta i. Didok ma alusna. Mauliate ma di Debata na mamasumasu amang. On dope sanga tingkingku mandok mauliate. I ma alus ni amanta i. Damang dainang. Molo hita ra ndang adong sisongon i ate. Dao ma pangalaho na songon i sian hita. Alai mangkirim do hita. Asa jonok nian pasupasuna i tu hita saluhutna. Di dongan na hinaholongan. Molo sadiharina pe. Manang na songon dia pe na masa. sian na so dapot na pinarsinta, dohot di tingki na mandungdung na pinarsinta, sahat tu naung dapot na pinarsintanta, sian na so marpangkat sahat tu na timbo pangkatna, sian na pogos jong sahat tu na mora jong, sian na so adong sahat tu na marribu hali ganda. Tahasabaphon ma i. Saleleng marhosa dope hita, saleleng mangolu dope hita, sai di Debata ma panombaonta, laos tapatupa panombaon na manongtong tu Ibana, di bagasan roha na mangkasabaphon ragam ni ganup nasa pasupasuna i. Amen.